Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Jubilee Prayer. Father in heaven, may the faith you have given us share in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee awaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen.
Maya piyabak po, ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Lunusan mo ko, Ginoo, uling sikanan alaku. Ginoo, ulan mo ko sana, masakit ya, mabilog kong katawan. Kilagyan ng poning anak, ang poning banali Espiritu, Amen. ing Ginoo mantabi kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Isundo tamo po ing kaya katamong pamigunam, king amano na ng Diyos, adwang tao in lumapit kang Jesus ngeni, meto nga lalaki ang pong meto nga babae. Ing lalaki po maging aluya ing anak na at linapit siya kang Jesus. Ining babae kayagasan niya daya tinyang hemorrhage, linapit siya king Ginoo at uli na ning karelang kasalpantayanan kang Jesus, kinayabla dening lalapit daw. At bang kanita lalo tapang maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa, pasibayo king mipnong kapakumbaban, sisyan tamo ing kakatamong kasalanan, ing kakatamong kakulangan king biye, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, dinatang ka bantipunan ding bansa king kapayapan ning kekang kayarian. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo Jesus, dinatang ka king amano at karing sakramento, ban pasulungan mo kami king kabanalan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, datang ka king ligaya kambering kaligtasan para king kekang balayan. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos amayupaying tuto pakaluluwa na katamu at king patawad na ring kasalanan tamu, idala na katasa king biye alanangga. Amen. Manalangin tamu. Oy paming mayupaya, ing anak mo tinggap na rin kaya kaming kasakitan, banituro na kaya kami ing kaya paning kapibabatan, king makatawong kapanandaman. Pakirandaman mo ring panalangin, adaraon mingeni para karing masakit ming kapatad. Akilalarasan ng may pili lang maging santo, ring sablang magdusa king sakit, kapanandaman at kapansanan, at abalurang makayagumla kang Kristo king kayang pamagdusa, para king kaligtasan ning yatu. Itiyadwan mi keka, king kapamilatan ning Ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambe mo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ngening mi padurutan tamo kareting dakal asaksi, sukat tamong ilako ing nanumang maging sagabal, lalong-lalo na ing kasalanan, apipigil kaya katamo. Kambe ning maragul kapibabatan, manatili tamong mabilis apulay, king ligligan ayarapan tamo. Etala lalako ring panimanman tamo kang Jesus, uling kaya migmula at migaganap ing kaya katamong kasalpantayanan. Eya pepa siralo bi Jesus, uli na ning krus, bagkus, uli na ning tulang makapanaya kaya,
napikarine ing kamarinayan ameteya king krus. At ngeni at yu makaluklok king dane ng wanan ning trono ning Diyos. Isipan nyo namo itang delananan nung makanano ng pibata ing pamaglaban da keya ring taong palpikasala. Inya eyu painan ing lubyo at kayo tutok ng uling king pamakilaban nyo king kasalanan hanggang ngeni eyu pa kailanganan ing may bubu king kayong daya. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purianda ka o Ginoo ring magdulap keka. Purienda ka, O Ginoo, ring magdulap keka. Kakong panata tuparan ko king karelang harapan. Manganla at kumabsi ring maluka. Detang king Ginoo magdulap puriande. King kapilan pamansana misaplalala. Purienda ka, O Ginoo, ring magdulap keka. Ding sablang tao, aga nakaring Ginoo at kilalanan de. Pasiratang lang sablang bansa, bang samba king Ginoo. Ding sablang mayupaya at palalo, kaya dukula. Ding sablang king alikabok meni batan, dukulangan king kayang harapan. Purienda ka, O Ginoo, ring magdulap keka. Di nga na ka mibait king panahon adaratang iya ing karelang suyuan. Ing pain tungol alahi, balitanan niya dikil king Ginoo. Ila naman ipasyagda kayang pamagligtas. Karetang epa makabait, ing sabla kayang depatan. Purienda ka, O Ginoo, ring magdulap keka. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Sabik kong manaya king Ginoo, uling panaligan ko, itang penga ko na. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ing Ginoo mantabeya kaya kayo, At kaya mo rin. pamamasa king mayap abalita agpangkang San Marcos. Higaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ita, pasibayang dinalaki ti Jesus king kangatba, at yupakim pampang ning dagat-dagatan, pilubungan danering dakal ataw, dinatangya ing metong atawng mayayawos Jairo, metong yakaring talapanibala ning sinagoga. Panakit na kang Jesus, siniklaudya king arapana, at nga nang mekisabing mayap. Maging aluya po inganakong dalagita, nung malyari tuki kayo po kanako, at itumpak yula kaya ringgamatyo, bayang kumayap at eya mate. Tinukineman ni Jesus at tikyandering tutong dakalataw, misisiksikan lang lelele kayo. Ating meto nga babae karin alabinang adwang banwang kayayagasan daya at tutuyang magkakasakit. Dakal na lang doktor ding linawi kayo at mimina ingkayang pibandyan king pamipaulo. Dapat ere apakayap ditakman nune laluya pang misubi sakit. Abalitan ing sasabienda ring tao tungkol kang Jesus. Inya mekisiksikan niya karing taong milulupong kang Jesus hanggang king ikwanang milapit king kagulutana.
tigkil ne imalan, uli nga nang sinabi king lubna, at ang kilkya mo man ay malan, kumayap na ako. Kanita mo rin biglang tinok ng ing agos ning daya ng mayagas at dimdam ng kinayap-yap. Inyang dimdam ng Jesus king ating upayang linwal kaya belik danala ring tao at nga ng kinutang. Nino ing tinagkil king imalan ko. Ngarang may kiba din kayang alagad. Akakit mong dakalang tao ring sisiksik ka at saka mo kukutang nung ninong tinagkil king imalan mo. Dapat sindunang miglalawe Jesus, panintunan ni itang tinagkil kaya. Pablasang baluning babae ing mepalyari kaya, gagalgalyang linapit kang Jesus. Sini Claudia king arapana, at pigtapat na ing mabilog akatutuan. Sinabi ng Jesus kaya, anak, pepakayap na ka, ning kasalpantayanan mo kanako. Muli na kang ngeni, at ipanatag mo ing lub mo, mayap na kang lubos. Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus, inyang ating mapilan, adinatang ibat king bale ng Jairo. Metene po yung anak yu, ngara, bakit pangabalanan niya pa ing maestro? E napinsingan ni Jesus, ing karelang sinabi, nun nga na kang Jairo, e kami gagana ka, magtiwala ka mo. Alayang aliwang tiki nun nemoy Pedro, at ding mi kapatad as Santiago at Juan. Inyang miras na laking bale ng Jairo, ikin ng Jesus ing magugulula ring tao, dimdam nala ring tatangis at managulele. Kalub na king bale nga nakarela, bakit magugulo kayo at manangis? Eyamete ing anak, matudtudya mo. Dapat ilak kailyande, pepalwala nala ring sabla, subali mo ing tatampong ing ima ning anak, ampong uli ding atlong alagad, at linubla king kabilyanan ning anak. Telane gamat at ngana, talita kom ngana wari, inang sasabyan ko keka, may bangon ka. Kanita mo rin, may bangon niya ing anak at sakaya dinakad, at ining 12 banwatwa, may nga pamulalalangan ding sabla, may pit ng penabilin Jesus karela, ing era panyabyan iti kenuban, at inutos ng dinandeng pamangan ing anak. Pakamalang kong kapatad, ing mayop a balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kya ka, O Kristo. Good morning po kaya kaingan. Makabaya po yung ebanghelyo. Uling adwalang milagro. Adwang milagro ing mebanggit king ebanghelyo. So lawentala po, summarize ko na lamo uling makabayang ebanghelyo. Ing metong alinapit kaya ing lalaki, atin yang sasabihan king biye, ing anak na magingaluyak, mamamatiyang. Ining metong naman, babae pong kayagasan daya, tinyang hemorrhage, 12 years neng kayagasan daya. Pareho pong masakit ing sitwasyon. So reni po atin lang ikit kang Jesus. Ining lalaki, lepitan ni Jesus at sini Claudia, pareho lapong sini Claudeni,
Nya itamo pong Katoliko, karen kaya katamong worship, itamo mo pong sisiklawod. Deng Katoliko, lungob ko karing karelang kapilya o pisasamban, ela po sisiklawod. Makaluklok o kaya makatalakad. Nya, ining lalaki, ining tatang, ang popa po ining babaeng kayagasan daya for 12 years, pareho lang siniklawod king arapan ng Jesus. Masipit po ing karelang pamangailangan. So, ngananing lalaki, Maestro, ing anako magingaluyag, tara puntalan me, itumpak miya ing gamat mo, kumayap ne. Lawen nyo po yung kasalpantayanan, Ining tatang, yung linapit, pero ing anak na malawot siya. Ing aus da po kanita, prayer of intercession, mamilatan. So, maging aluyarugoy anak na. Kasakit po patang ing metong apengari, ing anak na mamamatay yun. Masakit po ito. Nya linapit sa kang Jesus sini Claudia, tuki kayo kanako, itong pakya mo po yung gamat yung kumayap na yung anako. That is faith. Itong pakya yung gamat yung kumayap na. Ini naman pong babae, kayagasan daya, siniklaw diya mo na naman, nanong sinabi na, may kisiksikan niya rugo, uli pong bawal karing babae, ing lumapit king metong alalaki in public, lalong-lalo na masakit siya. Pero nga na ning babae, atalan kaya mo himalan nga na, kumayap na ako. Lawian nyo na po yung kasalpantayanan. So, ining lalaki, tumpak miya mo yung gamat mo, king anak ko, kumayap ni. Ini pong babae, atagkil kaya mo yung malan, kumayap na ko. Milyari pong pareho ito. Kinayap lang. Ing pamyaliwana mo po yapin, ining lalaki, may milatan niya. Ining babae, dineretsuya. Makanyan po ing amanwan tamo itang Katoliko. Ngara po ring Katoliko, obat lalapit ko pa kareng banal. Obat mga di ko pa mo at papangadi kayo kareng banal. Obat lalapit ko pa kang Mama Mary. Obat lalapit ko pa mo kang San Roque, kang San Jose. Keng pamangadi po, malyaritang mamilatan at malyaritang daretso kang Jesus. Ining babae, dineretso kang Jesus. Ining lalaki, pengadine ing anak na. Alayo po ing anak na. Nya ining lalaki, ining tatang, may milatan niya. Oreta puring adwang klaseng pangadi. Malyari kang daretso kang Jesus, malyari kang mamilatan para kareng aliwa. Nya itang tatang, alayong anak na maging aluya, iya po yung linapit kang Jesus. Orene po niya, makanyan po, makanyan tang mangadi. So, muntatang mo king Birhen, makirandam kayo pong masalese. We do not pray to Mary. Tamo mangadi kang Mama Mary. Prayers are all addressed to Jesus, to God. Kaya po, ding pangadi, maka-address langan king Apong Ginoo. We do not pray to Mama Mary. We pray to God. O ano pong gagawan ta kang Mama Mary?
we ask Mama Mary to pray for us. We ask our Mother to pray for us. We do not pray to Mary. We pray to God. Ikit siya po yung pamiliwa. We only pray to God. We do not pray to Mary, but we ask Mama Mary to pray for us. Po, makanya niya yung kukutang daring katoliko, o ba't ba nga di ko kang Maria, eta mo po mga di kayo, pangadita mo kayo. Kalupayo, potang lumapit ko keng pari, pangadiyo ko po, kung mga diking pari. Po? Kung mga diking pari, pangadi kayo keng pari, pangadita mo kang Mama Mary, mangadita mo keng Diyos. Makanya niya po yung pakibatam, potang kukutang daring katoliko, o ba't mga di kayo kang Maria, eta mga di kang Mama Mary, pangadi tamo. It is a prayer of intercession. Mary intercedes for us to her Son, not to the Father. Paka-explain ko po rin, there is only one mediator between God the Father and us. Nino po yung mediator between God the Father and us? Jesus. Pero nino yung mediator between Jesus and us? Yapin po yung Mama Mary. Pero kaya pang mag-explain ko, dakal pa mo rin, kaya katang katoliko, ito po baloy ni niya makalungkot. O ano po, ang ulit-ulitan ko, kakaba na yung sermon ng Father, nga naman, ulit-ulitan gang keng klase po, ating review makanyan niya. So, biblical ya po ito, ining tatang may milatan niya para king anak na. Mama Mary, mamilatan niya kang Jesus. O yan po, in problema mo kitang babae, itang babae diniretso ya kang Jesus. In problema po kitang babae, pepaboren na pang megisan in pibanjana, baya linapit kang Jesus. Kailangan po pa tayong paunay Jesus. Megisan ing pibanjana nitang babaeng kayagasan daya for 12 years, masakit siya. Tinauline Jesus. Ita mo po panetayang yun ay Jesus. At ang yang alakong sakit, kailangan mga ditam. Eyo papaboren ing mikasakit tapa mo. Bayo tamo lamapit kang Jesus. Agyang alatang sakit, lumapit tamo kayo. At pangadita la po ring aliwang tao at syukokeni. Pangadita la mo na naman ding aliwang tao. Nyay ni po keng pangadi, malyari kang daretso kang Jesus, malyari kang mamilatan para ka ring aliwang tao. Amen. Pakamalang kong kapatid, makatipon tangini keti, banbiyayan lang pasibayo, ring misteryo ning kakatang kaligtasan.
Manalangin taking lubos mayupayng Diyos, ban itugtog ng laganap king yatong kayang grasya at biye, ngata mo pong sumabi, ipakit mo ingkekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. Ipakit mo ingkekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. Para ka rin sablang mi tagulaling king biera, king Diyos, ban kapamilataning kayang grasya, manatili lang tapat karing karelang pangako, ipanalangin ta king Ginoo. Ipakit mo ingkekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. Para king kapayapan pilatandaring bansa, ban mawala ing sablang kaligaligan, at ding sablang tao, mabiyasa lang sumuyong timawa king Diyos at king metong at metong, ipanalangin ta king Ginoo. Ipakit mo ingkekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. Para karing mga tuwang magdusa king kalungkutan, at karing sablang uring kapansanan, apakit ta sana ing kiyakatang lugod, kapamilataning pamaglingap ta karela, ipanalangin ta king Ginoo. Ipakit mo ingkekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. Para kaya katangang sablang makatipon ngayon ni Keti, mabiyasa ta sanang matampang gumamit karing bage-bage ning kasalukuyan na biye, bang atay da katamo painturo kingalananggang ligaya, ipanalangin ta king Ginoo. Ipakit mo ingkekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. Ngayon yadwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ipakit mo ingkekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. O Ginoo, dimdam mo ing panigapu ning kekang balayan, amanyawad king ika mismo tiro mong adwanda, agadasan ang tanggapan ing pakibat, ang magmula king maglapo mong grasya, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. May puring Ginoong Diyos ni Metsik Luban, uling king kekang kayapan tinggaping tinapi ang pangmikeka, tinaping bunga ni gabun at pipagalaning tao, aparagke kami magawang tinapi ning biye. Mi puriing Diyos kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. May puring Ginoong Diyos ng Metsik Luban, uling king kekang kaya pantinggaping alak kayang pangmikeka, alak kay ba't karingubas at pipagalaning tao,
aparagya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos kapilanman. Ginong Diyos, apamatula na kasanitingay na daraon mikeka, king mipnong kapanisyan, wasan mo po ing kaming dewakan, at patawaran mo ing kaming kasalanan. Manalangin tamo, kapatad, baiting kakatamong dawon, matanggap harapan ng Diyos, igpang mayupaying totoo. Tanggapan sana ng Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyo na, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Oy paming miglalang, ing lugod mo antabayanan ni ing balang penandit ning biyemi. Tanggapan mo ring panalangin at ayin at around me para karing masakit ming kapatid. Ibalik mo ing masanting dang pamikakatawan at alilan mong tula ing kabalisan mi para karela. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kaya kayo, At kaya ka ang timurin, itasyula rin puso yo. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulit. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ni Jesucristong Ginumi. Kaya binayo mo ing sablang bage at dininan mo kengan dake king kaganapana. Bista man Diyos siya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan at kapamilataning daya ng mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Ulinita mi parangalan niya baboning sablang delangan at meging pagmulanan ning biye alananga para karing sablang tapat susuyo kaya. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiye kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginoo, Diyos mayupayang, mipnuyeng banwa, ating labwat king kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ning daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan ning daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunekapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin king upaya ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan at daya ning Ginoming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat siya keka, pirasune at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye iting kanakong katawan amidawon para kaya kayo.
Makanyan mo naman kaibat ng apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketang mi patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasya, hanggana king datang ka, king kekang ligaya. inyang yening gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiya ning anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapening biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father John Paul at Father Mark Anthony, ding sablang diakono, religyoso at religyosa, at ding sablang tapat, susuyo king kekang balayan. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at manenaying subling miye, at ding sablang mayang nabiye, tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magdamit king biye alanangga, ban kaya benang Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, at tinupad kimbal mong kaburian, king kekabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ikpang mayupaing tuto, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananggang. Amen. Amen. Abi-abi, mikakapatad, meto nga pamilya na ning Diyos, pangadyan tayong panalangin at tiruna ning ginota mo. Igpami, Ayat syubanwam, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lumo, ketes sulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, ibiya mo kaya kami, King Aldongeni, hampon ni patawad mo kaya kami ring salam kaya ka. Hanting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya pa isawal kintukso, nun ikabos mo kami, King Marok. ikabos mo kami o ginuking sablang Marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kaso paning kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan,
king panyatan ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian at ing kayupayan, ampon in ligaya, manggaman kingalananga. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sa po babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyem pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, mantabi sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Pakita mo pong yening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Kapayapan. Peace be with you. Iting pamiyabining katawan at daya ng ginutang Iso Kristo, pagkalub na sa biye alananga, kaya katamong sablang tatanggap kayo. Kordero ng Diyos, Sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, hibiyan mo kaya kami ing kapayapan. oy ding ginutang Iso Kristo, ing makaibi tune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan. Tanggapan tayang uling nuwan lading mayaws kingapunan ning kordero. Ginoo, e kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mga mano mo, kumayap na ako. King kasakitan ning katawan ko, makasaw pong miganap king kasakitan na pangmitagan Kristo, para king kayang katawan lang aliwa nune ing iglesia.
Manalangin tamu. Oy paming malugod, ing saup mo king makatawong kainan, papakit na karing kapatid mi ing upayan ing malugod mong lingap. Pakayapan mula king kekang ganaka, at ibalik mo king kekang iglesia. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pasibayo po, all prayers are directed to God. Po, King Diyos langan po makaparikil ding panalangin. All prayers are directed to God. We do not pray to the saints. We only pray to God. We ask the saints to pray for us. Papangadita mo po karing banal. Eta mo po mga di karelan So papangadita mo kang Mama Mary, papangadita mo karing banal. Pasibayo po rin kaya kayong sikloran, paksabi ko ituklipila po, potang bayo kayo po mako. Ingino, mantabiya kaya kayo, At kaya ka ang timorin. at bendisyonan na kayo ning malugod na Diyos at din kaya kayong pamilya, ingig pa, ing anak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daon ne, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos.